Atér abu sém tatpopé Pami Appun dé kapé idaganang na? Kapo ekdom fighting de mugor kumka. Hi guys, appíngém kumríksudung siyumké ainé yumé so, siyum aipé mépodung guys, nolumé mépodém lubisuman sékom lubisuyen ngokluk kangopé lubisupénamé kamang. Odokké guys, ngok mépodém nolum lubisupé. Siyum ngolukké Bugori dolu so, Pame Appun lékoda émnam cinema dém biyé, odokké aipé mépola dung kapéné, agari lokko bong tatla dung, ngolu mopé émna mépangai madodok filmé, odokké supak ako lékoda bidungku Pame Appun dém, odokké aipé mépol dubun lugu luam, édémpé lulamapé mépol dubuna guys, ngo méyum ramna yuptoi émnam dém parodo pui ramkoksula aipé tanna ramkang, odokké Pame Appun lékoda émnam dém kapé kamapé duyen ngoluk jega so bimogela émna, odokké mood pé doctor é na, doctor é rod léko, yumal léko, odokké dupriya léko tablet ko dolang émna bitakui, odokké supak guys ngok 1 ghonta puti apir apir ko dola dola Pame Appun dém kanam logang dodan na aidan kang. Agari dok film ém supak lékoda bidungku émyémílo bísin bulu sisarok film dém kala dungku pai. Actually ngolu jetia yameo dungama lang. Pame ko bí gídagbong, Pame Appun kangkolo, Appun bí gímínnam lomna segel gímínnabong. Mokinya na? Moto. Pame ko agilabo, loke lamté lamté do, Appun bí atér dé kamla duye dolu so. Guys, aida aimang ngo moluk bitubong. Nolum mola léngkan bidubona sékosin aimapé comment é mayoka. Ene aru. Hoi. Bottan hilpi pé imang ngo molung ko dungkang. Odokké mane raga maralo daksang gela. Nitom kajok molung ko dungkang. Odokké émpé molung molung la ajok solung ko dungkang. Mane songkin manalok solung oinuda, odokké mokin manalok molung oinuda émnam dé bona guys dei. Odokké kapé katon appíngé like, comment, share. Odokké appíngé channel dém subscribe bilang. Oto ngokké game pata yajon ko gíye ene. Sémpé jigéna ko alguti dol jigéna ko na, Namsingong ém budora. Fishery ongo milbo dé, ongo ajiném golup lígla madagom mane édém berkal kama dang na bulukké master na na. Guys, ngokké supak gípídu bosé. Alguti doné ajon dé. Sir, nom koyung ngo, nolum guys, lunongai bikai, ngokké ajon ako alguti dola junek dung, Namsing dol junek dung, ngo ajiném milbo dé galala mabida gom doma meka bai. Kaila dé. Ayol dung, moka. Anju té. Ngok alguti ajon dé. Odokké guys, ngo pas sambung lupo pai. Ele ngokké galu. Sambela do. Oh. Anda komin oinulok ben ma sékosin aimapé comment ém biyai he mane okai ka. Bare keyak to. Debar morak tai dugo dugo lapo tondak dé bare tar keyak to. Anda komin aimapé comment ayu para supak kasunu video mola moga be to bo. Odokké supak dopo dupo pédé, donam tunam ready la dubo, odokké doge tinggal kangkang dupo pédé kom pangkuma biyé. Dopo dubo dubo, putan alguti. Hi to. Hi, alak soni ko hi bilang dum. Nom siyum alguti ém babi to mane, aima moyo. Oh, sir. Ongo dé. Fishery ongo, fishery ongo. Fishery ongo min dobo tak. Odokké mula lasorai. Siyum ké yumé so ngolukké ekdom mane important mane yumé kori kiri. Mula lasore. Ei bosor season so prothom mula lasor dogo du. Lékoda Pame Appun ka. Lékoda. Noluk din do film é sir. Lekin kata ngoli aji, odo aji kam dagai. Okko do ngabo ro. 95 9 10 do, 9 8 9 do ngai. Pora pera. Olo kata nanti ako, kadang ako remix lai dak kom dak kangkap guna. Kangkap guna ngai. Guys, ngolukké supak dongap tengap gela, odokké gípam na lendu bode, gípu popé appíngém léngkan biyé ko. Appíngé guys, kabilangku. Hey sir. Appíng kabilangku. Appíng kabilangku. Like, share, comment ko bilang, ayo, subscribe bilang na. No, kamu ni. Odokké guys, follow bilang. Follow bilang. Subscribe bilang. YouTube channel dém subscribe bilang, Facebook page dém follow bilang. Guys, kangkitoka sé sir bilang, sé ngok ajon sé, habu ajon sé sir na, odokké. Mane ngok ajon porijon ajon na goktabla toma na sir kap gída gom baideo na toma na de. Émpila sir na sir dungka, ajon na ajon dungka. Pame Appun dém kanam légang sir ngokké lupa ramnam de America, London, Japan, aro ko ko dun. Apa de bang dan ka. Suba taniyo dungkang, hoja de. Asin, asin de gol. Odokké sir kai gula we. Émkapakam, siloka mili juli gela kangkanopé kanggela sé Mising. Odokké guys, séko sékopé ami appíngém kamadan appíngé kangkolo gílangka, sémpé appíngém kumla gogdung. Odokké Nabadip Kutum bí éddíko comedy role dém ijodan kangkítoka, model bíla bí. Appíngé kangkolo gílangka. Guys, mosango namsém tatto, éddíko kapodak jingo kamna mélang yirnamé omanola dung siyumké film sé édémpé kapodakné mojadakné. Guys, ngolu supak Pami Appun dém kanggela gídung kubong. Atér ao sém tatpopé, Pami Appun dé kapídaganang na? Kapo, ekdom fighting dé ngokké kumka. Katore. Nokké kampídagan? Oko dé? Oko dé? Main ko dé? Chum, ye. Chum. Anda lang nam luka ban pro. Tani jo sarang hoi. Pura top na khatam. Khatam líkdan. Main ko dé né gunda dé né? Main ko dé. Pame, Pame ko, Pame ko ma. Aka gunda bum aka iya lenda blak to agling sara ko. Dasa dalam gera ya thum. Émna kítokon. Thum, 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 thum. Botto bulu ngo Pame tara kum biyo. Bukku jam body kaya ngo. Kaya. Body dé kangkí sé émna body dé. Édík dé. Body kato. Odokké atér bí yummy to mane film kangko bolo? Yummy ma. Yummy man. Kapola, kapola yummy man. Kapo ekdom. Appíng mana kele kalang dé. Ekdom kapo dé moja. Moja. Pame Appun dé. Moja. Ngor kama to yummy ra. Ako yummy. Mera, aro Pame channel lena. Kalu bakanggu. Kapo dagan. Main ko koné kangkan dagan. We, ekdom konga tham. Aro ka okai dé ka, aro Nobo kai ké acting dé ka. Nobo kai ké tu. Moja. Ekdom dum nokter kuriyo mora. Aro ka model ké dé ka. Sapak dam. Aro bigora. Aro bigora. Aro ka model ké dé ka kapídagan. Aro ka model ké acting dé ka kapídagan, moja dagan. Moja dagan. Bukere sin. Supak guys, ngo yubí bo. Bye bye, tatai. Appíng kangkol gílang Pame Appun dé mamto. Appíng kangkol gílang Pame Appun dé. Kapo. Kapo.